Leikskólinn Álfaborg með sýningu í gangi hér í safnasafninu á Svalbarðsströnd. Hvað það að sýna hérna? Við erum að sýna listaverk eftir börnin sem þau hafa unnið í anda Pasit Abad og bara þetta svona sölusýning. Við erum að safna hérna fyrir börnum sem hafa farið illa út úr hamförunum, Filippseyjum. Og hvernig kom þessi hugmynd í rauninni til? Þetta var þannig að við erum að vinna nýri skólanámskrá og þá erum við að vinna með einhvernur orðleikskólans sem er umhverfi, umhyggja og uppgötvun. Og núna, þessa stundina erum við að vinna með umhyggjuna og við ákvaðum bara að sýna umhyggju í verki með því að safna fyrir þessum börnum. Krakkar, hvernig gengur með sýninguna ykkar hérna? Vel. Vel. Eru margir búin að koma? Já. Og svo eru líka búin að selja fullt. Já. Hvað eruð þið komið með mikla peninga? Vitum það nú ekki alveg. Ég kom með svona marga peninga til að kaupa þetta. Og öll þessi verk eru sem sagt unnin í anda filippískrar listakonu. Hvað sagðir aftur hún héti? Pasita Abad. Og hvað geturðu sagt okkur um hana? Hún var fædd á Filippseyjum. Og vann þar bara sá það að hún var að gera alls konar flotta hluti, listaverk, með litrík listaverk sem að voru svolítið svona barnaleg. Og hún var að kenna börnum þar myndlist og vann mikið með börnum þó hún ætti engin börn sjálf. Og talaði að hennar verk væri svolítið barnaleg og litrík og skemmtileg. Na, við ákveðum bara að prófa þetta, þetta hendar vel að vinna þessi svona verki hennar anda með börnum. Og eru krakkarnir á leikskólanum að átta sig á alvarleika málsins, peningarnir sem að safnast hérna, eiga semst að renna til bágstræta barna og Filippseyjum? Já, þessi eldri börnin átta sig alveg á því. Þessi yngri eru kannski svolítið, þau eru ekki alveg átta sig á þessu en vita samt að það á að selja sig verk og svona. En peningarnir sem að þið hafi fengið fyrir listaverkin ykkar hérna, hvað ætlaði að gera við þá? Við ætlum að senda þá til Rauðakrossins og Rauðakrossin setja til Filippseyjar. Af hverju? Af því það kom fellibylur og sjór og dýrstur alda og það brjótt í húsinu. En þetta svolítið skemmtileg sölusýning að því leiti að það engir vermiðar á þessum listaverkum. Já, þetta bara eins og fólk getur borgað, það bara frjáls framlög. Þannig að fólk bara borgar eftir efnum, það sem það vill. Þetta allir eignar sem sagt listaverk hér á Svalbarðsströnd. Já, þetta eru fín listaverk á góðu verði.